Haleluia. Fakafetaʻi ko Sīsū. Ko e kiʻi talamai he Saame kiate kitautolu, haʻu ʻo tau fakalongolongo. Kuo pau ke ta haʻu ʻo kalanga, haleluia, kia Sihova. Ko koe ia mo au he potu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Talamai he Saame, Saame 91. ʻOku tala ʻe, haleluia, ʻa e nāunau ʻo e ʻEiki. ʻOku tala he tāpuaki ʻo e tāpuaki ʻa e nāunau mo e māfimafi ʻo e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Hā e meʻa ʻoku ta kei fakaʻapeʻape ai tokoua? Hā e meʻa ʻoku ta kei fakaʻapeʻape ai tuofefine? Hā e meʻa ʻoku ke kei fakatōpikoi ai talavou? Hā e meʻa ʻoku ke kei ʻakiʻakimui ai finemui? Ko e ʻaho eni ʻo e tuʻu hake. ʻE ʻi ai e tupulaki. ʻOfa mai ʻOtua kiate kitautolu. Oh, glory be to God. Glory be to God. Oh, Lord, hallelujah. Hallelujah. Hoku mafue mo hoku loto ia. Tuʻu hake ha kau palōfita ʻi hotau siasi. Ke tuʻu hake ha kau faiako. Ke tuʻu hake ha kau faifekau. Ke tuʻu hake ha kau ʻaposetolo. ʻOsi fonu hotau siasi he kau ngāue. Ko e toe ia ke ta tupulekina ʻeta moʻui fakalaumālie. Ke ta aʻu ki he tuʻunga ko eni ʻoku fakaʻamu mai ki ai. Ke poupou. Ke ʻiloʻi pē ko ia koe. Hallelujah. Tangataʻeiki, you know. Fineʻeiki, you know your spiritual status. Talavou mo e finemui, you know your spiritual status this morning. ʻOku tokanga mai ʻOtua kiate kitaua he pō. Glory be to God. ʻOku ʻofa mai ʻOtua kiate kitaua he pō. Lupe. Hallelujah. Oh, Lord Jesus. Lord Jesus. Hallelujah, Jesus. Praise you. Lord Jesus. Glory, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I'm longing for you. I'm longing for you. Lord, I need your touch. tupulekina fakalaumālie ʻiate kimautolu, Sīsū. Touch your people once again. Feed them with the power of the Holy Spirit through your word. It's your word alone. Ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Touch mo e tokotaha kotoa pē ʻoku Sīsū. Fika nau fahu pē ki he poate, liami ko mapuili mai. Oh Lord, maha mai ki he ʻAfiona siʻi kau taki department. Father, we thank you. Ko e ui tangata ʻa e ʻAfiona Sīsū. ʻOku fakafetaʻi mo fakamālō atu mai siʻi kau fefine ʻoku nau ʻi he ʻōlita. Siʻi kau tangata ʻoku nau, oh Lord, have your way, oh Lord. ʻOku fakafetaʻi mo fakamālō ʻa e ʻAfiona right now, oh Lord. Holy Spirit, the power of your Holy Spirit. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ke mau ʻaʻeva, ke mau foki atu ʻi he tukunga lotu foʻou ko ia ʻe Tamai, kuo ke ʻomai kiate kimautolu. Hallelujah. Ke fakangaloki ʻaneafi ʻe Tamai. Ke mau mafao atu ki ho finangalo maʻu kiate kimautolu. Ko e lelei taha ia kiate kimautolu, Sīsū. Hallelujah, hallelujah. Mau ʻoatu e lāngilangi ki he ʻEiki ko Sīsū. ʻE fakateunga pē ho huafa. ʻI hoʻo tapu mo e ʻAfiona Sīsū. Tuku ke mau mai tuku atu e malumalu ʻaloʻofa ʻo e ʻAfiona. Tokotaha kotoa pē ʻi ho Saione ʻe Tamai. Tokotaha kotoa pē ʻoku ne ongona ho leʻo he pongipongi ni. Touch them, oh Lord. Hallelujah. Ala atu ho mafimafi kiate kinautolu. ʻAfiona, ʻAfiona, ʻi loto tokotaha kotoa pē Sīsū. Hallelujah. Have your way, Lord Jesus. Ke ke lāngilangiʻia pē ho huafa. ʻI he Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Amen. Amen. Hallelujah.